Izinto zikaThixo, uqiniseke ngento kaThixo, uqiniseke ngoThixo, uqiqe endleleni kaThixo. Amen. Litsho elaa lizwi liya phaa kuYoshuwa. Jesus. Ndiyathanda elaa lizwi liya. Qiniseke kuThixo kundikhumbuza umama uHana. Umama uHana mhla wayiquqela etempileni. Jesus. Umama uHana ewayenengqiqo ngoThixo, ewayiqiniseke ngoThixo, wawuzuza umama uHana. Kukhona inzuzo endleleni kaThixo. Hallelujah. Ikhona inzuzo xa usebenzisa noThixo. Ikhona Amen. inzuzo xa ufokase kuThixo. Hallelujah. Ujonge kuThixo. UThixo ngasivuka ngaye, siphakama ngaye, sikhwaza yena ubusuku nemini, sithi Thixo, Hallelujah. uphenduleke kuThixo. UThixo mavula kuvaliwe. Hallelujah. Thixo uthi ilizwi kaThixo iba nengqiqo ngoThixo, ungathandabuzi, ube nengqiqo uhambe endleleni kaThixo, ube nengqiqo usebenzisana noThixo, ube nengqiqo ukholosene noThixo, uqiqe endleleni kaThixo. Hallelujah. Litsho ilizwi likaThixo ndilivayo. Enengqiqo. Ayishindawo. Jesus.